ufuna impilo yakho, ufuna uphila ubungcwele. uYesu Kristu seseyinkosi nanamhlanje, uyaguqula nanamhlanje. Izinto nazo angeke zakungenisa ezulwini. Inye into ezakungenisa ezulwini ukuvuma ukuthi uYesu Kristu abe yinkosi yempilo yakho. Zonke ii-possessions zakho zililise, ubuqhathise ngento nazo. Angeke wangena embusweni wamazulu. Ezulwini ungenwa ngophila ubungcwele. Ezulwini ulisebenzela ngokusemhlabeni izulu. Ngapha kwethuna akunakuphenduka, lisekhona ithuba. Usesezantsi emhlabeni lokukuphilela uKristu. Impilo yakho ineziqhamo zobungcwele. Uqukani